Кӕддӕры цымыдис цадӕггай рарӕзт профессионалон архайдмӕ. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны сӕйраг предметтӕй иу ссис хъӕдырмӕгыл куыст. Ацы хъуыддагӕй Козаты Ӕхсар архайы 10 азӕй фылдӕр. Хъӕдырмӕгӕй аив мигӕнӕнтӕ саразыны хъуыддаджы алы миллиметрӕн дӕр ис нысаниуӕг. Ахуыргӕнӕндоны алы курсӕн дӕр хъӕдырмӕгыл кусыны ахуыртӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылбон дӕр. Фыццаг курсонтӕ уал райдайынц хуымӕтӕг куыстытӕй, цалынмӕ студент фӕцайдагъ уа ӕмӕ ахуыргӕнӕг уый арӕхстдзинад сбӕлвырд кӕна, уӕдмӕ йын лӕвӕрд не рцӕуынц цыргъ инструменттӕ. Армдӕсныйад сахуыр кӕныныл архайынц чызджытӕ дӕр. Алыгъуызон мигӕнӕнтӕ саразынӕн иууыл арӕхдӕр равзарынц сусхъӕды хъӕдырмӕг, уый у иууыл ӕнцондӕр архайӕн. Раджы бакодтой ӕхсӕввӕзиттӕм ӕлмамон ӕхсӕв, фӕлӕ вроде бы успехтӕ дӕр ис сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Сӕ сывӕллӕттӕ ногсты студенттӕ. Исты тынг взрослыйтӕ, исты кӕстӕртӕ дӕр гыццылтӕ дӕр. То есть официально дипломы фыст ис, то есть резьба по дереву училище фӕстӕ сӕ бон школатӕ студенттӕм ам чидӕртӕ уже кусы, чи кӕмӕн кружоки, кӕмӕн школаты ахуыр кӕны, кусы. Хъӕдырмӕгӕй кусыны рӕстӕджы ахуыргӕнӕг студенттӕн равдисы, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сын цы зонындзинӕдтӕ сты, уыдон, ӕмӕ уый фӕстӕ практикӕйы рӕстӕджы сӕхӕдӕг фӕцайдагъ вӕййынц алы дӕсныйадыл. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ студенттӕй бирӕтӕн хъӕдырмӕгыл куыст свӕййы сӕ сӕйраг дӕсныйад. Резьба по дереву ночав нӕлгоймаджы куыст. Мави, куыд журить, вообще лучше ныхас ми просто опровергли, уымӕ сылгоймӕгтӕ дӕр тынг зӕвгар ис. Чызджытӕ тынг хорз аразынц, фӕлӕ сӕхӕдӕг фестут, где-то 50% чызджытӕ растысты шкатулкӕ дома скульптурӕ фӕу. Цы мигӕнӕнтӕ саразынц, уыдон фыццаг рады дӕр хицӕн кӕнынц студенттӕн сӕхи фантазимӕ гӕсгӕ, чидӕртӕ сӕ аразы националон стилыл вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ хъӕдырмӕгыл сныв кӕнынц кинофильм «Звездные войны»-йы фантастикон персонажтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Это будет, ну, вообще это фантастический мир, ну, из фантазии моей. Достаточно должно быть ярко, но так как это выжигание, он будет в коричневых тонах. Профессионалон цӕстӕнгас ӕмӕ фӕлтӕрддзинад студенттӕй бирӕтӕм фӕзыны фӕндзӕм курс каст фӕуыны агъоммӕ. Уымӕ гӕсгӕ дипломон куыстыты хсӕн арӕх вӕййы хъӕдырмӕгӕй куыстытӕ дӕр. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны сӕхи цӕттӕ кӕнынц юбилеймӕ ӕмӕ сфӕлдыстадӕн аргъгӕнджыты размӕ студенттӕ рахӕсдзысты аив нывтӕ ӕмӕ хъӕдӕй конд мигӕнӕнтӕ дӕр. Плитиана Бететалим, информацион рауагъдабон.